Muzyczna kartka z kalendarza. 11 lipiec. Zapraszam. 11 lipca 1937 roku w Los Angeles zmarł George Gershwin. Urodził się 26 września 1898 roku w Nowym Jorku jako Jakob Gershowitz. Kompozytor i pianista pochodzenia żydowskiego. Król jazzu. Jego najbardziej znany utwór to chyba Błękitna Rapsodia. 11 lipca 1942 roku w Rzeszowie urodził się Tomasz Ludwik Stańko. Trębacz jazzowy, kompozytor. Jeden z najwybitniejszych polskich muzyków jazzowych przełomu XX i XXI wieku. Zmarł 29 lipca 2018 roku w Warszawie. 11 lipca 1959 roku w New Jersey urodził się Richie Sambora. Właściwie Richard Steven Sambora. Gitarzysta, wokalista, kompozytor, autor tekstów, producent nagrań. Najbardziej znany z występów w grupie Bon Jovi. 11 lipca 1959 roku w Santa Monica w Kalifornii urodziła się Susanna Vega, właściwie Susanna Dean Vega. Piosenkarka folkowa i folkrockowa, kompozytorka, autorka tekstów piosenek. 11 lipca 1976 roku w Lublinie urodził się Wojciech Cugowski. Muzyk, gitarzysta i wokalista grupy Bracia oraz Cugowscy. Syn Krzysztofa Cugowskiego, wokalisty Budki Suflera. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzień 11 lipca. Dziękuję i zapraszam na dni następne.